Mi? Yuh think yuh bloodclaat more than mi? Yuh nuh nobody, yuh know. A mi mek yuh be somebody, and yuh didn't know that? After mi email yuh, dutty bwoy. Mi WhatsApp yuh, I've been Instagram. Dutty Peter, man. I've been Instagramming you. Eh? Mi Yahoo yuh. Mi not even have a Facebook account. Mi use mi mother Facebook account and Messenger yuh. So yuh fuck up all di fowl mi seh, Beam. Out deh a bawl from yesterday. Yuh think yuh more than mi? John Crow, memba seh a mi feed yuh, yuh know. A mi clothes yuh, yuh know. Yuh understand? Yuh never wear Shein from yuh born, a mi mek yuh wear Shein, yuh know. Yuh know dat, dutty bwoy. Hear di man, Peter just a holler a cry. Him just hollering and crying, man. Yuh nuh haffi come back, yuh know. Bumbo hole, yuh nuh haffi come back, yuh know. Amen, yuh know. Mi get yuh outta mi life, yuh know. Yuh think a yuh run weh? A mi mek yuh run weh. Yuh hear? 'Cause yuh couldn't handle all dis deliciousness. Yuh couldn't manage all dis, B. Just hear mi now. Yuh don't have to come back. Yuh don't have to come back right now. New man inna mi life and it a show. Look how mi a glow. Eh? Look deh. When mi deh wid yuh, nails never did did. Nails never did did, yuh know. Now nails did out. Nails did out, B. Yuh know mi a go today? On the river, I'm going to be rafting with my new boo. Yuh never raft mi out yet. Yuh not even fly mi out before. Yuh don't haffi come back. Germs, yuh don't haffi come back. But another dat, mi left another voicemail messaging pon yuh phone and yuh don't answer. Mek mi ever, mi go down a Digicel go lock down yuh chip. And mi leave yuh out deh when a go back and beat out yuh nasty. It's all good. Yuh don't haffi come back, B. Yuh don't haffi come back. Mi a call yuh mother phone. So mi really like yuh, when mi see mi call her, she don't even answer her phone, B. Just stop it now. Yuh know mi nah go raft. Mi just put on dis fi excite miself. Yuh know mi nah go nowhere. Please, come home now, B. Mi all a watch Reggae Sumfest last night, and mi see yuh head back inna di crowd, and mi seh, "Really? Yuh really go watch di artist dem lef mi?" Mi know yuh head back from a mile, yuh know, B. Mi know dat head back deh from any distance. Mi cyaan believe yuh. And a who dat gyal deh wid have on di white wig side a yuh? Who dat gyal deh? Don't worry yuhself, mi a go look her up pon Instagram and Facebook, and yuh know mi stay ready, mi and my dutty foot friend dem. We a detective. Yuh know we stay ready. Yuh get till this evening fi reach yuh yard, yuh hear? Stop fuck around wid mi. Hey, listen, don't fuck around, yuh know. Don't fuck around.